Duwang pigtutubudang miyembro kang rebeldeng grupo ang gadan sa nangyaring engkwentro sa Barangay Agpay, Ginubatan, Albay, alas 8 kasudmang aga. Sigun sa otoridad, nakaresibis daning sumbong manungod sa presensya kang rebeldeng grupo sa lugar, kaya tulos man napigkasar kang miyembros kang 49 Infantry Division Philippine Army. Ansarong operasyon na nagresulta sa engkwentro, daimaning nakulugan sa lado kang gobyerno. Kung saan nagkaroon na sila ng nasa lubong nila o nakita nila na mayroong mga armado doon na sabi nga nila parang sila yung unang pinutukan. Hindi po natin ma-establish yung identities ng mga ng dalawang nakuhang bangkay na namatay doon. Na-recover sa pinangyarihan ang duwang high-powered firearms, duwang pampasabog, mga personal na gamit, asin mga subversibong dokumento. Sa mga residente ng mga parplang barangays, sana po pag may mga nanutaran silang may mga nakita silang mga ganitong mga armadong kalalakihan, isumbong na nila sa o ipagbigay alam nila sa ating mga otoridad para kung ano pa man mapuntahan, mabiripika kung sino talaga yon o kaya mahuli natin kung talagang sila mga elemento ng ng mga lawless elements sila. Naman ginagamit nila yan sa kanilang mga operation, no? Ginagamit nila yan sa kanilang pag-aaral o pagtuturo. Ginagamit nila yan sa kanilang extortion activity, pag-profile ng kanilang mga prospects mga negosyante at mga kontraktor doon sa lugar para makapangikil. Sa ngunyan, padagos pa ang pinagigibong investigasyon kang otoridad sa pangyayari, asin pigaaram pa kung may iba pang nakulugan sa lado kang mga rebelde. Mientras tanto, saro man ang pigtutubod ang miyembro kang rebeldeng grupo ang gadan sa nangyaring engkwentro sa Milagros, Masbate. Marikas na nakadulag ang iba pang rebelde. Na-recover naman sa pinangyarihan ang sarong M16 rifle, radyo asin mga dokumento. Ginagawang retooled community support program doon sa lugar para mapanatiling secured ang lugar ay nagkakandak sila ng mga patrolya ng makaengkwentro nga nila itong anim na communist terrorist group na nagtagal ng 10 minutong palitan ng putok sa magkabilang panig at naiwan doon sa lugar yung isang patay na NPA. Daimaning nakulugan sa lado kang militar, padagos na pangapudan kang otoridad sa mga rebelde, magbalik lado na sa gobyerno, asin aprobitsara ng mga programang itatao sa inda, maging sa indang pamilya, na makakatabang sa pagbabaagong buhay. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.